Таатта үөрэҕин үлэһиттэрин спартакиадата 1980 сыллартан үгэскэ кубулуйан сыллата тэриллэр. Күрэхтэһии сыл устата барарынан хамаандалар үстэ көрсөллөр. Быйылгы спартакиаданы волейболга оонньоон саҕалаатылар. 10 хамаанда күөн көрүстэ. Тыҥааһыннаах киирсиилэргэ утарылааччыларын барыларын ыраастык кыайан, Алампаатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатын хамаандата чемпионнаата. Аҕыйах хонугунан теннискэ уонна уонна күһүн үһүс түһүмэхпит буолуоҕа. Инньэ гынан оттон бу холобура командалар бу уопсай түмүк тахсыытыгар бэйэлэрин бэлэмнэнэн ханнык эрэ көрүҥнэригэр бэлэмнэнэргэ иһин кыах биэрэн анализтаналларыгар кыах биэрэбит. Оннуттан бу спартакиадаҕа түмүгүнэн биһиги илин эҥэргэ буолар спартакиадабытыгар сборнай хамаанданы сүгэрдиибит. Оннуттан сылын ахсын бу, бу мантан көрөммүт дьэ бу